Mba'éichapa Carmen, mba'éichapa Ramón, roguahẽ rojúvo hína. Iporãnte, javy'a pejomi haguére. Iporã Kata, ehasa jaguapy. Hola, hola. Dale beso a tu tío, eporosaluda. Dale pues. No quiero dar beso a nadie. Ya le dije con hola. ¿Para qué tanto beso? ¿No era que con el coronavirus no hay que dar beso? Hola nena, tranquila, anda nomás jugar. Kata, oĩ porãngo, embo'e porã la ne membýpe. Icarácter porãma ohóvo. No quiero dar beso a nadie he'i oĩ ndéve. Oĩ porã péa. Ndovaléiko nde reobliga la mitãme oporohetũ hag̃ua ha ménos peteĩ kakuaápe. Upéicha japrotehe mitãme abuso sexual-gui. Ha'éko he'ipaite voi. Sapy'ánte ko chemotĩ gente apytépe. Ha oĩ porãngo oñedefendéta oimehápe. Mba'éichapa ñande kakuaáva ikatu ñañangareko mitãre ani hag̃ua osufri abuso sexual? Kóa ko asunto ko ijetu'u, pórke heta vése oiko ñaimo'ã'ỹva, ñambo'eva'erã mitãme avave ndopokoiva'erãha hese. Ha mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Ojahu jave, michĩ guive oje'eva'erã chupe ha'e ojahu hag̃ua ha'eño, mba'éichapa oñemopotĩva'erã ha ñambo'eva'erã chupe ani avave opoko hese. Ñame'ẽva'erã confianza mitãme, avei ja'eva'erã tomombe'u ñandéve mba'épa ojehu chupe, nañandepochymo'ãiha ha jagueroviataha chupe. Ha chéko ha'e chupe, ndaipóriva'erã secreto ivaíva ore apytépe. Michĩ guive ja'eva'erã mitãme secreto hasýva, secreto ombosufríva chupe, secreto omoasẽva chupe, ndaikatúi ha'e oñongatu, omombe'uva'erã isýpe térã iprofesóra, térã ha'e oñandúva ikatuha oajuda chupe. Jaikuaáramo mitã ohasa asýva, ikatu ñahenói 147 o al 911 ha ñaporandu mba'éichapa ikatu ojeajuda chupe. Teko Porã tacompaña. Kóa ha'e mensaje omog̃uahẽva Ministerio de Desarrollo Social ha Fundación Capital.